Benar tak? Kan bukan masalah kami. Allahu Akbar. Nah, jelek, eh. Kak, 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 kak. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dak kejik kondek. Dak kejik kondek. Hilang. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Ah, susah. Al-Fatihah.